Prezensa grupu Igreja Katólika Karizmátiku Timor-Leste nu'udar ezame ida ba sarani katólika sira-nia fiar, tanba ne'e tenke fiar metin ba Evanjellu Maromak nian, nu'udar fundasaun ida ba sarani sira. Asuntu ne'e hato'o husi sarani Ana Maria Imaculada Mambait ba jornalista Timor Post, iha Igreja Maria Auxiliadora, Comoro, Dili, hafoin partisipa misa Domingu Ramus. Nu'udar sarani katólika, nia husu ba sarani sira labele lakon fiar hodi fiar fali ba grupu seluk, ne'ebé mak koko hodi sobu fiar katólika nian. Ita hatene katak ita-nia nasaun, nasaun demokrátika. Kualkér ema bele sira harii grupu oioin. Maibé grupu ne'ebé agora ita hatene mosu iha ita-nia leet, tuir ami-nia sarani, ida-ne'e hanesan atu koko ita-nia fé. Ita tenke fé metin nafatin, fiar ba Evanjellu, depois fiar ba ita-nia ulun igreja. Entaun ita mós tenke ativu iha atividade igreja ne'ebé hala'o. Liuliu agora ita atu tama ba Páskua, iha ohin ita Domingu Ramus, ne'ebé ita hahi'i ha'u elok Jesus nu'udar liurai ida, ne'ebé ita sei tama iha Triduum Paskál. Ho grupu ne'ebé ke mosu, ida-ne'e atu fó ita atensaun, atu fiar nafatin, labele monu ba tentasaun i doutrina oioin ne'ebé la tuir doutrina Igreja Katólika nian. Entaun ba ami dehan katak ida-ne'e bele hametin liu fali tan ami-nia fé ba Igreja Katólika. Kalau tuir ha'u, la iha ameasa ida. La iha ameasa tanba Igreja Katólika ne'ebé igreja ne'ebé metin, igreja ne'ebé ke iha mundu, sei la monu tanba iha ida rua nia interese. La iha, sei la monu. Ami fiar katak Igreja Katólika sei buras ba nafatin. Mensajen ba maluk katólika sira, liuliu joven, foin-sa'e, atu hakbesik an ba igreja, fó informasaun ba igreja, kuandu ema balu mai bolu ho doutrina ne'ebé ke la tuir doutrina igreja nian. Hametin an nafatin ho orasaun, liuliu orasaun ba ita-nia inan feto, para ajuda ita, liuliu ita-nia uma-kain, ita-nia jerasaun sira, para atu hakbesik an ba Maromak. Hakbesik an ba uma-kreda, fó informasaun ba uma-kreda kuandu iha lala'ok ema ne'ebé ke la tuir doutrina igreja nian. Ida. Nia mós husu ba sarani sira, liuliu ba foin-sa'e sira, bainhira ema ruma hakarak bosok imi ba grupu saida de'it, labele nonook, tenke fó informasaun ba autoridade sira, inan-aman no ba parte igreja. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.